Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, mov tshua txais tos lub xyoo tshab 2019 hab koob tsheej 2019 tam sim no rov tom ntej no, peb muaj ib co khaub ncaws zoo tshaj plaws rau ntawm lub tsev kab no, kuv yuav coj mej mus saib txuas saib lub tsev kab no nws muaj dlaab tsi hab zoo le caag hab yog leej twg lub na hos. Ua nyob zoo mej peb tug muam, mej nyob tsev tsis yog? Le kuv thov nug txug tas mej lub tsev kab no yog nyob qhov twg hab hu le caag los yog lub suab npe nyob le caag rau suab hu cua tej hos? Kuv lub tsev kab no nyob tus lub xã Cư Răm, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk na, nyob ti ntawm lub trường cấp 3 Trần Hưng Đạo, ntawm lub kiab Buôn Tràng nyob ti ntawd. Yog le koj cov khaub dluav no muaj cov khaub dluav tsis cov neeg luj neeg yau huv si nav los yog muaj tuaj cov luj xwb, kuv pum mej nav cov ko zoo nkauj kawg li sub. Kuv cov khaub ncaws no muaj cov loj txog cov yau, muaj cov 3 xyoos mus txog tus cov loj, cov loj los ces muaj txaus cov 55, 56 kiv rov los hnav hum. Muaj cov khaub ncaws ntev, cov khaub ncaws luv ib yam li cov kuv hnav hab ntev ib yam li cov kuv tus niam hluas no hnav. Yog li koj has txug tas ib ce khaub dluav no koj xaws le caag, ua txawv luag le los yog zoo ib yam luag tej le los yog koj xaws txawv dlua yam tswv yim? Kuv cov khaub ncaws no yog kuv tsis txav, kuv tsis xaws li, kuv txav xaws yam nyob li ntawm peb cov xaws tshiab nim no es yus hnav ces tsis txawm qhov tso hlo li. Zoo hnav kawg hab kuv tseem som ntawm no hab yus hnav es hum hum cev heev nws tsis khoom leej twg hlo li. Koj som dluav hab puas yog? Som dluav hab txav qhov tso tej, yim qhov tso twb zoo nws tsis nthoom leej twg, hum hum cev hab yus hnav ces thoải mái kawg, tsis txawm qhov tso li. Tej qhov kws to to li no yog hom tshab nyem no li muaj xwb yog tsis yog? Kuv ua kuv li, yog cov no yog kuv ua kuv tsis thooj leej twg li. Es koj muaj tus nqi ho ntau li caag hab koj muaj xuv tooj dlaab tsi los yog muaj Facebook dlaab tsi rau kwv tij neej tsa xav paub xav pum no saib ua caag li pum koj cov khaub dluav? Kuv lub Facebook hu ua Zam Tsuag Hmoob Hua Ga no, kuv cov khaub ncaws no kuv muag xiab yeeb xwb, kuv tsis xaws mas kuv muag phooj ywg xwb, nyob li ces kuv tab tom hnav no yog ib ce, cov no yog laus hab kuv xaws zoo zoo xaws, ua cov no kuj nyuaj nyuaj hab kuv dai lawm ntau ntau na, dai lawm tuab tuab ces nyob li ces kuv tab tom hnav no yog 1 triệu 6 xwb. 1 triệu 6 puas yog? Ces ntev yam ob tug me muam no li ne? Ob ce no ces kuv kuj xaws yog cov ntaub zoo zoo hab xaws zoo zoo hab dai lawm ntau hab yog hab ntau ntau no yog ob txheej ntaub hab, ib ce li no yog 2 triệu 7. Ib ce ko 2 triệu 7, me ntxhais koj tig ib ntxees rau peb saib saib me. Yog zoo nkauj them os. Lub tsho no tseem ua kiểu ăn chơi zoo nkauj kawg li. Cov no ua si nyem no puas yog? Txuas ci tom no koj has me ntsis ci tom no saib. Ci no nws los kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Ci no yog li kws hov ntawm no ua tsis thooj leej twg li, yog kuv ua kuv li xwb. Tso tig ib ntxees peb saib saib zoo li cas. Lub tes tsho zoo li no. Tom qaab no muaj txuj hlab hab sub. Kuj yog ob txheej ntaub dlaim tab hab sub mas. Yog cov ko cov kws sab 1 mev pes tsawg li no tau los yog tus twg twb no tau? Li ua tsaug ntau.